Eesti rahvakalendri järgi tähistatakse täna jõuluaja algust märkivat toomapäeva. Peale selle, et tänasega on siis ametlikult pühad kätte jõudnud, pidavad muistse kombe kohaselt olema toomapäeval liikvel ka surnute hinged. Kuid kes järgib täna vanarahva tavasid, sel õnnestub kurjad jõud järgnevaks aastaks siiski eemale peletada. Mina tean, et toomapäeval on töökeeld, nii et tegelikult peaks see päev olema ikkagi kõigile eestlastele puhkepäev. Päris nii see ikka ei ole. Et toomapäeval on küll mõned tööde keelud, näiteks ei tohi puid raiuda täna ja metsast koju tuua, näiteks on keelatud villatööde tegemine, aga pühad on ju ukse ees ja toomapäeval tuleb teha ära kõik ettevalmistused. Nii et tegelikult tuleb täna vara ärgata, hakata tegema kohe suur puhastus, isegi kerise kivit tuleb täna puhtaks küürida. Kui toomapäeva jooksul on kõigi majapidamistöödega korrektselt ühele poole jõutud, siis kombe kohaselt tuleb ülejäänud kaltsudest, pesemislappidest ja õlgedest meisterdada kokku üks tontlik tahma toomase kuju. Kui sa pühid kodu puhtaks ja seda tahma toomas teed, siis sa mõtled siia sisse kõik halvad asjad, mis sinu elus on. Laiskus, lollus, lohakus, kadedus, haigused, surm, kõik lähevad siia sisse. Ainus viis temast vabaneda on viia see naabri ukse taha. Sest siis läheb temale halvasti, aga sul läheb väga hästi terve aasta. Eestlaslikke kombeid toomapäevaks on meie vanarahva mälus teisigi, kuid tänaseks on kõik neist meie kaasaegsest jõulukultuurist välja jäänud. Väga veider on see, et on täiesti välja surnud, et näiteks ka, kui meil käivad siin kooliõpilased, siis me küsime, kas ta teate, mis päev on 21. detsembril. Enamasti lapsed ei tea, nad ealihul teavad seda, et on pööripäev ja teavad seda talve algus, aga näiteks tahma toomast ei tee kahjuks enam mitte keegi. Kõiksuguste kommete ja tavadega, mis olid meie esivanemate igapäev, saab tutvuda Eesti Vabaõhu muuseumis ning seda saani pealt. Vahvate hobusõitude käigus, mis toimuvad ka talvisel hooajal, teisipäevast pühapäevani kella 11 kuni 3:15.